martang yang mahita. Dami ni di batana sumurun sensalu roha imana mangaramoti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Horas mari hita saluhuna. Barita nauli nagabi hata ni di batadi hita imana tarsura di puda bidusia ayat sada satu ayat onom songonomma hatani dewata. Panggalangon ni hapistaro ni nunga di pajongjong hapistara ni jabuna jalanunga didakdak tiang na bahin si pitu-pitui nunga dipotongi pinahan na pamuyan jala di papang anggurnan nunga huhu dipadiri mecanan nunga disuruh-suruhan na buru-buru manggok colme di atas betul-betul ni hutai manangisin na tubuk Roma ibana tuson tuganuk na hurangan roha hatana songonon Roma hamu pangakamu ma siyan rotikon jala inupamu ma siyan anggur na hupangani tadi ko kamu ma akka naniang roha asa mangulu hamu jala ihut hamu ma dalan hapat tasun ido sahapna di hamu donga sahapor siaon di bagasan Yesus Kristus songon guarneido dainado isina lapatanna jami taon buku podaon manang sejo taro amsal na marisihon poda si paingot buku podaon songo guaredo akka poda nabisu akka pistaran di parrohaon di pakatayon di parnguluon di partamuyon alay ko berengot na saluhu do buku podaon manugunugu colme manugunugu hita asa lamdinggan asa tau hita i manakkaningani lam mamakke ngulutta tuakka ngulu di bagasan habisuhon sakabisuhon ido taida nakkaningani asa berengot tatung masepaltak binabagas ni habisuhon na di bagasan ngulu ni jolmeng alamar hiti habisuhon ido nakkaningani lampatauhon akalomo ni roha jala marhiti hapistara ni nakkaningani berengotta mga tusi lamadok taringot tu hinaargani hatai do hinaargani ngulu ni akkana porsyeng ido dia makadonga saha porsyam sai sudidu hita jolma mar cita-cita mendambakan akan nabisu manusia yang berhikmat ala tahilalado molo jolmana berhikmati bah terpandang jolma namar bisukina pistari saya taruh do terhormat bah saya dibatu jolo nita majurupani molo dialak batak saya hidup benedok ijuk di para-para otang di perlebihan nabisuk na punahata na tutu pangganisan hidup benna say di bado kana bisuki gabi raja panukunan hidup benna sa lomoroha nyala batak nak sudi jolma do ni ngomaropani gabi nabisuk napistar salah satu contoh na terkenal taida di tonga-tonga ni Bang Sota saya dikuari bahkan dunia mengenal kepintaran habisukun kehebatan ni presiden pertama Insinyur Soekarno. Hebat baik dalam berbicara, baik dalam orator, baik dalam menyampaikan pidato. Tidak ada kemampuan ni ibana. Termasuk memberikan sebuah keputusan do akana asing. Tarbarita do. Si Soekarno. Bahkan saya diangkat jolma, saya didok do ibana. Dalam memotivasi. Pengetahuan memotivasi akak jolma. Luar biasa do Soekarno
karena dia memiliki hikmat yang luar biasa untuk menyampaikan visi dan misi, bahkan pidatona na luar biasa. Lau sido na taida na pinasaha ni buku poda bidusion. Ima tarengot tu hapis tarani. Ternyata hapis tarani berengot tanah kayangani no bagas didok ibana do di bagasat turputon bohama hita marnida. Habis suhoni songon gobaran di hita sada pribadi na manggulmit jalan namar parbahenan. Di gobar hodo hapis tarani sada pribadi napa jongjong jabu, napa jongjong bagas. Jadi murado tabuhian. Dicoba Raja Salomo do ia habis sukoni ima songon na paturehon membangun rumah pajongjong sada bagas nunga di pajongjong habis tarani di jabuna jalan nunga di dak tiang na batu sipitui tebu berengota lapatan na disi jabu manang bagas sada sian ima di tonga-tonga ni jolma, itulah merupakan sebuah kebutuhan hidup. Benar salah satu program Presiden Jokowi adalah gerakan 1000 rumah atau 1 juta rumah. Itu benar satu bona pasugi sudah difasilitasi dong memiliki rumah. Satu daerah-daerah gudang 3 juta bangsota yang diberikan sumbangan rumah. Alah termasuk di salah satu kebutuhan. Jala imanakan dengan itarengot tu kebutuhan jolmai bagas hidup benar kejongjong do ikon nyaman do sada salah satu kebutuhan utama di jolmeng. Napa dua muse dido pudaon ima di gobar hodo tarengot tu sipanganon do tu parabiton. Jadi tong do muse dido ibana asa molo tabereng disi dido romahamu akana hurangan roha jala sian rotiku jala inu pamuma sian anggur na hupa pangi lapatan na disi di patudos didok apis tarani sada pribadi na patupahon pesta manang pertamuyon. Jadi tabuhi berengot tarupani digobarkon Raja Salomo do tarengot tu ngolu ni na porsiai di patudos tu sada sakap habis tarani pribadi na patupahon pertamuyon manang pesta. Ido di patupama sipanganon di parade roti di parade anggur do akka juhut na tabu di atas ni meja. Lapatan na ima sada satu menu mengutang manang asalas rohani akka otangani. Jadi halak bata peserok di paramak naso rabalunun partataring naso ramitop ninna rupani. Lapatan na disi halak batak lomohid do rohana partamui do halak batak. Ala salah satu habis uddo terida di halak batak na martamui na burju do halak batak. Ido benna terida halak batak say filosofina partamui na binuang-binuang gadda ni hulit mago. Lapatan alak batak terkenal do si pangalehon. Jala terkenal do na burju na maraliane na masyurupan do na martangwe ala dilalado songon panggalangon. Ima hebat na nakanian. Alani dia makadonga sahapor siyaon gabi siyani do berengota. Markiti habisukun natarbayan ni jolmai i manakay nga ni gabi patauhon ngulutta patauhon kita narikot siya hunota jala siya nguluhunota ternyata dang susah hapik mengalului habisuhoni talului mahabisuhon
hapistaran hapatason para binotuan ima nakayngani songon natapatupay songon nanido ni Raja Salomo dison. Mula-mula roh atas angobas tujuan ni Puda Raja Salomo dison tujuan na tujuan na asa idota do hinabalga ni pangotta ni habisuhoni di tonga-tonga ni akan napersyeng. Naparpurima dia matutu habisuhon manang hapistaran nanay pasahaton na hita. Kembali mamusihita marnida nanido ni si Jakobus di Jakobus bidutolo masetakas ni budu tajahan nong di Jakobus bidutolo taringo tu habisuhoni ima habisuhon na siyan gijang nin narupani. Molo di kuari di si habisuhon na siyang gijang gabi siula hunota tabuk kamajo di Jakobus bidutolo ala masay tabului molo tailala gabi sada habisuhon na pinasahat jala siula hunota ucaha marihita di ayat 11 ayat 10 didok habisuhon na siyang gijangin alay anggo habisu na siyang gijangi sadok na botordoi na mardame na labok pangoloy guk ang siniroha do parbuy hadingganon do siyan hagangguon ng pangatsiyon alay di baga sa dame do disaburkon parbuy ni hatigora niyaka na mangulakod daming ido nang sato ita habisuhon na siya banwa gijang ido habisuhon odo si jala otta siyan trupukon wahama hita makangulukon habisuhon na siya banwa gijangi ido nakaningani bottor ido benda kurang guarni jolma nabot si bottor lapatan na murni tidak bernoda dijaga kon pamatang na dijaga dirina di bottor do ibana dang ramun dang dikotori dirina basadok bottor murni tidak ternoda ni umarupani dia yang selalu menjaga kekudusan manat jala yes sian haramun bahkan idok musena kengani ima habisu ternyata habisu na sebenarnya ima olo mardamenin olo mardame si bodame idok benda si idok tuan Yesus di mati si mertua mahala si bodame ay wardo na sida anak ni di bata baru musya didok ima nakengani nalabok molo nalabokora na sudi hita mengetusion molo didok si lemah lembut nalabok salah satu halabohon na taida na binani Tuhan Yesus tu hita idu habisuhon labok pangoloy penurut lapatan na terbuka bahkan guk asinirohan berbelas kasihan gu asiniroha idola dengan terbuka gu asiniroha mana gu terbuka oleh belas kasihan do sian haganggun ni pangaci tidak munafik nita marupani tidak munafik jadi do dang munafik imana kan sipataro gura kita munafik muka nabi pikiran kotor herna burju pedau alai disebut hodo di bagasan hati goran imang nakai ngani habisuon na siyang bano kicang. Lausido nang duhita na baru tahalason do nang poho bangsoton ima mamestahon hari kemerdekaan Republik Indonesia nang gonop 70 tahun. Tawayaku mak 70 tahun. Alanin nung apatu bangso to bangso na berhikmah. Bangso naung sada negara naung terbuka, naung mencerdaskan.
nang bisuk ni tamarupaning. Ala salah satu cita-cita ni kemerdekaan ni ikon na marbisuk, na cerdas. Alay las idora na dohonon na tapadumu tubuku pudong. Asa persiajarata dia me hobar na pinasahat ni hata ni dibata. Mulota tapamana ti siyambonana sa tujung na dang tagamu sudah porohatta na pamusatad nui i manakangani ternyata songon cita-cita tema merbisuk sudi. Asa halak na merbisuki halak naung di bagasan pengetahuan di bagasan hamalon. Habis sukonima nagabe kondisi nagabe sihangulurota patauhon mga tusi do makangulu dame do asitongan na siya debata. Asa ima nagabe songon role model ta. Nagabe tahanguluhon na nidok ni Raja Salomo. Tayong ma idok Raja Salomo na marujahat tu sada tangiang isada Raja Bidutulu ayat siya. Habis sukonima hatawon manirang nadinggan dohot narwa idura. Idu bende pagi dua leom matuau habis suhon lau manirang nadinggan do narwa. Lau si manang tui tadi apa kadungan halat namar bisuk mita asa bui tabi dahon narwa do nadinggan di bagasan perdalanan ni ngulut tahun. Ketika kita hidup dalam roh Tuhan, ketika kita hidup i manaking di bagasan dame nasia dewata berengotama di bagasan ngulut tahun i manakaringani dame dohot las nirohan tabotoma manirang nadinggat do narohan atong tidak ma pangalaho ni halak naung merdeka ima bisuk na siapa nagi ima ngulutta amin. Mauliate madiho ali Tuhan debata marhite habisuhon na siakui amin.